Oke, halo dangsanakku barataan, selamat datang kembali di channel Ari Official Balangan. Nah, kali ini kita kembali batamuan pulang di video kali ini. Namun di video kali ini agak berbeda kaytu, karena ulun hari ini dikawani lawan bidadari yang aku bersayap. Aduhai ading sayang. Namun sebelum itulah, sebelum kita lah ngobrol-ngobrol santai lawan inya nih, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe, like, share, dan komen agar channel ini cepat berkembang kaytu nah. Oke, mungkin kita langsung aja kita batakun-takun dulu lah ini. Pertama, tatakunan dulu nih. Ulun dari awal lah, dari awal pian datang sampai pian ka sini, dari tadi tuh ulun tuh merasa heran banar kaytu nah. Ulun tuh heran banar kenapa pian tuh bisa bungas banar kaytu. Adingku sayang, sayang, ku si bungas hati. Siapa tadi nama pian? Minatul Zahra. Minatul Zahra. Dikiaunya biasanya siapa? Bisa Umi, bisa Zahra. Bisa Umi, bisa Zahra. Bisa Umi, bisa Zahra kaytu lah. Nang pas tuh Umi pang. Umi untuk anak-anak kita nanti. Adingku sayang, sayang. Nah, oke, untuk hari ini pian kayapa aja habar dulu nah? Baik aja. Baik aja lah, di tengah pandemi kaya ini kaytu nah. Mungkin kegiatan pian tuh apa-apa aja kaytu nah. Ada deh, diem di rumah. Diem di rumah aja lah. Bakurung. Mengikuti peraturan pemerintah ya, kalau di rumah aja, kalau kadada kepentingan yang mendesak kaytu nah. Menurut pian pandemi ini kaytu nah, mengganggu kada ke aktivitas pian atau kegiatan pian dan lain-lain tuh, menurut pian mengganggu ka pian lah? Apa aja yang mengganggu pian? Apa ya, leh? Kayak kada biasa bermasker kayak gitu, keluar ngalih. Oh, gitu. Apalagi kita wahini tuh lah saraba dilarang ya kalau. Nah, kalau kita keluar rumah itu harus menggunakan masker, harus menjaga jarak, jangan berkerumun ya kalau. Cuman satu buting aja nah, jangan sampai ada yang bisa melarang ulun. Bang. Jangan pernah berhenti untuk mencintaiku. Pangantin yang duduk batatai, ai, bahambur kambang, kira palaminan mandi. Oke, mungkin kita lanjut lah untuk ngobrol-ngobrol berikutnya kaytu nah. Pertama tadi pian merasa terganggu lah. Kayak apa tadi? Kada biasa pakai masker ya kalau. Terus pang perekonomian pang menurut pian ini agak terganggu lah. Iya. Terganggu lah. Aduh hai. Ulun ini rugi banar kaytu nah. Karena lah ulun tuh baru hari ini kaytu nah bisa ditampaiakan di hadapan ulun ada bidadari sacantik pian kaytu nah. Adingku sayang, sayang, ku si bungas. Wah, jar siapa? Jar Majurai. Majurai lah. Majurai itu orang mana? Majurai. Oh, Majurai. Wah. Lawan jua selain di rumah, jadi pian nih di rumah-rumah aja pang lah, kada apa-apa ya lah. Kada betul-betul kuitan, misalnya mangini apa, misalnya paling basisimpun lah. Bisa ya, basisimpun lah. Nyata itu. Karena kodrat seorang binian tuh harus kayak apa sekarang? Itu pang. Kayak itu pang, kayak apa? Harus bisa apa? Ngalih dijelaskan. Oh, ngalih dijelaskan lah. Maksud ulun tuh harus bisa memasak kah? Bisa lah memasak. Ada bisa. Masak bisa. Terus Panas. Manggangan pang bisa lah. Bisa. Gangan waluh, tapi katanya gangan waluh lah. Hah? Gangan. Gangan waluh bisa lah manggangan gangan waluh? Bisa. Itu resepnya apa-apa aja gangan waluh itu? Waluh dikupas. Betul. Dibuat. Kaya itu wae leh. Waluh dikupas, dibuat, kaya itu wae leh. Ada lain nang kaya apa kaya itu nah? Ada. Ada lain. Maksudnya tuh bumbu-bumbunya apa aja, terus apa lagi tuh, campur-campurnya tuh nah apa selain waluh? Kada mungkin waluh wara bagangan. Bayam. Bayam. Bawang. Bawang. Apa lagi? Gitu ya leh. Maka jar bujur lah tuh yang kaya peribahasa orang bahari itu, bila manggangan masin handak balaki jar. Itu bujuran kah atau mitos aja kah menurut pian? Bujuran. Bujuran lah. Kayak aku. Berarti pian nih suah manggangan masin leh. Ya tai. Berarti pian handak balaki lah. Pangantin yang duduk batatai, ai bahambur kambang. Handak balaki. Nyata ya lah, karena bini pesan balaki ya. Pasti kan handak balaki. Kalau begitu kan. Tadi pian tahu lah nama ulun siapa? Ari. Lain. Siapa? Nama ulun Casumu. Calon suami kamu. Adingku sayang, sayang, ku si bungas hati. Oke, mungkin ini aja lah pesan-pesan pian, mungkin karena kita masih dalam pandemi Covid ya, mungkin apa aja pesan-pesan pian gitu untuk warga di luar sana kayak gitu. Selalu mencuci tangan. Mencuci tangan. Pakai masker. Pakai masker. Tapi kita madahi orang, tapi kita kada pakai masker kan agak aneh gitu. Ya, tapi kan setidaknya kami sudah menyampaikan. Bukan, bukan, tapi sudah dinyatakan sehat udah kayak itu nah. Jadi kita nih saling berdekat-dekatan kada apa-apa kayak itu nah. Mungkin aja suatu hari nanti kini kita bisa berdekatan di pelaminan. Kayu cinta. Oh, jadi tadi sering mencuci tangan, memakai masker, terus jangan berkerumun ya kalo, bilanya ada dengan balingan kajulah lah ke pasar atau apa yang ditukar, tapi jangan jua di situ. Tapi lah tetap menggunakan protokol kesehatan kita nah, walaupun kita hendak berkerumun kepada orang banyak kan, karena kayak ke pasar tuh nah kada kawa pang kan, kita kebutuhan kan, keperluan. Kebutuhan tuh artinya keperluan. Paham lah pian? Asli ulun mulai tadi asa heran banar lawan pian nih. Apa ya lah, ulun nih patut berbangga pang untuk hari ini nih. Karena lah bisa betamuan bibinian nang bungas, imut. Tapi imut ya kalo, manis. Tapi sayang pang. Tapi sayang pang. Kada apa-apa sayang. Batamu lawan la adinda, adinda iman di dada rasa malayang. Kada apa-apa sayang. Selain bungas, apa aja lagi ini kelebihan pian nih? Dede kada merasa. Perasaan pian nih apa ya lah, paling bungas pang di antara wanita-wanita lain yang ada di dunia ini. Pian paling lebih bungas sudah kayak itu. Pokoknya, pokoknya cantiknya wajahmu itu mampu membelah rembulan malam. Asli tuh pian tuh bungas, imut, manis pulang kayak itu nah. Mungkin ada tipsnya, mungkin apa? Mama pian ngidam bahari apa? Ngidam asam. Ngidam asam. Ngidam asam, tapi anaknya manis lah. Asam aja juga. Asam apa? Asam hampalam kah? Asam kulipisan kah? Asam apa kah? Asam kasturi. Asam apa? Kasturi. Asam kasturi. Ada asam kasturi. Ada banget asam kasturi. Jadi kita bahasa Pahuluannya hari ini punya lah. Karena kita orang Pahuluan jua ya kalo. urang asli Balangan jua tuh. Jadi bahasanya kita kaya kepahulu-pahuluan lah, kada kebanjar-banjaran kaytu. Masih Banjar, cuman Banjar Hulu Sungai ya lah. Nah, kita kan urang Hulu Sungai kan. Balarut ke hati pian. Ku sayang-sayang, ku manja-manja, aduh si. Dari pagi pian tuh apa aja kegiatan? Guring. Guring. Tadi. Oh, guring lah. Guring. Ulun lah tadi guring jua kan, malam tadi tuh kita bechatan kalo leh. Ulun tuh guring kaytu nah. Ulun tuh berasa berada di suatu tempat yang semuanya habang terus. Kenapa? Ternyata setelah ulun bangun, ulun sedang berada di dalam hati pian. Kada handak ulun bapisah sayang. Hari ini hari apa lah? Senin. Senin. Kayaknya hari ini lain Senin, Bang. Hari ini pian bungas. Kita badua maikat janji. Mungkin apa lagi lah? Ulun ni handak baruku, parak pian asa ngalih jua kalau pian batukang kaytu. Jadi aneh ulun. Sama kaya baruku ni sama kaya bibinian, bila kada baukur tuh rasa ada yang kurang ya kalo. Bisa. Nah, itu pang lalakian nang bisa baruku pang. Jadi hari ini aku maklumi aku muring lah, aku kada mandi belum soalnya kaytu nah. Aku ngaku aja aku kada mandi. Amun pian walaupun 3 tahun kada mandi tetap ai bungas kaytu nah. Tetap ai maulah pikiran tuh. Ya kayak orang gila. Ada pian tetap bungas kaytu nah. Ulun apa ya lah pokoknya. Nah, lihat tangan aja kopi dan susu kaytu nah. Tahu apa nyabat aku. Lihatin nah, lihatin nah. Ini pada warnanya nih. Kada kelihatan. Astagfirullahaladzim, tuh kalau banget kan deh. Jadi kada kelihatan. Ayo mungkin itu aja dulu lah kaytu nah. Jadi bubuhannya lah, itu aja dulu untuk konten berikut ini. Mungkin sampai apa lagi, sampai apa lagi, sampai jumpa lagi di lain waktu, lain kesempatan. Maklum ulun nih YouTuber pemula jua kaytu nah, jadi bepandir tuh kaya rasa tapuntal-puntal masih kaytu nah. Puntal-puntal kulit. Ya itu kada tapi terlalu pede belum kaytu nah. Tapi semenjak ulun parak ini asa grogi banar kaytu, asa kaya apa kaytu, kaya mimpi kaytu nah. Masya Allah kaytu nah. Kenapa ulun bisa batamuan bini nang bungas hari ini? Siapa tadi nama pian, kada ingat nah. Soalnya ulun kurang-kurang ingatan, maklum umur, efek umur sudah kaytu nah. Siapa tadi nama pian? Jahara. Jahara lah. Kira ulun nama pian tuh Dinda loh. Dinda. Oh, lain Dinda. Ya, Dinda. Dinda. Dinda yang mempesona. Nyambung gak sih? Nyambung. Oh, berarti nama pian itu berarti Imas berarti. Imas. Imas. Imas ya Allah, Imasnya. Babaris hatiku dandamku salangakan hatiku dandamku. Mungkin kawanku berataan lah, ini aja dulu mungkin konten atau berikut ini. Sampai jumpa lagi di lain waktu, lain kesempatan, dan sampai jumpa lagi. Dadah.